Kenny Donou, bonzour. Bonzour, Krishna. Mersi ou finn aksepte nou invitasion. E ou enn zenn, enn zenn ki rim avek lapolitik, se tre rar de nos jours. Kifer ou finn angaz ou aktivman dan lapolitik? Kone, depi mo zanfan, mo'nn toultan et pasione par le sosial. E mo'nn kre bann asosiasion, mem a liniversite isi, mo ti enn sindikalis pou milit kont bann inzistis. E la, kan mo'nn gagn lasans, mo bizin dir li, se bien lasans, kan Premie Minis inn apel mwa pou donn mwa loportinite pou reprezant mo landrwa kot mo reste. E, anfin, mo ti pe reste, mo nepli laba. E landrwa kot mo'nn grandi, plito, mo'nn trouv sa enn loportinite. Mo dir la, nou toultan plegne, me la, as a policy maker, li pou interesan ki mwa, mo kapav amenn enn apor dan lasirkonskripsion ek pou lepei, parski mo bien patriot. Mo toultan kontan gete kouma fer mo pei ameliore. E si ou get mo parkour, mo'nn travay pandan 10 an dan le gouvernman, mo'nn travay ek bann ti planter. Mo koumans mo karyer Small Farmers Welfare Fund, avan ki mo al National Empowerment Foundation, lerla mo terminn, nou kapav dir, dan le gouvernman, Board of Investment, di kote de Lafrik. E lerla, mo'nn gagn loportinite pou al travay dan le sekter prive, ki enpe rar, ou kone, enn dimoun ki travay dan gouvernman, zot tou get kote sekirite danplwa, mo ti toultan kontan bann challenge. E la, kan Premie Minis inn apel mwa pou donn mwa sa loportinite la, mo dir, why not? Ou pa'nn reflesi, direkteman ou'nn aksepte? Wi, kan li'nn dir mwa, apre, kone, kan ou trouv le vizion e travay ki Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis inn fer, ou trouve ki ou pe rant dan, kouma nou dir dan lekip foutbol, ou pe rant dan bon lekip foutbol la. Mwa, enn lekip foutbol. E diran lakanpagn, kan lakanpagn mem inn koumanse, mo dir ou fran, boukou dimoun, mo kone, si ti pe fer betting, personn pa ti pou bet ni lor mwa, ni lor mo kolistie, soz. Be, zisteman, Kenny Donou, kouma nou kapav dir li, kou dese, kou de met, premie fwa ou poz kandida e ou eli. Mo dir ou fran, nou ti konfian. Mwa, sinserman, mwa, mo ti konfian ki nou pou fer enn bon skor, parski kan ou get bilan gouvernman la, avek kan ou ena le prodwi Pravind Jugnauth, kom antan ki enn marketer, mo pe dir li koumsa, ou ena le prodwi de Pravind Jugnauth la, ou pe vann sa, dimoun pe aksepte li, lakey ki ou pe gagne, e pou dir ou, dimoun apresie tou travay ki le Premie Minis inn fer. E pou mwa, mo ti sir e sertin, mo ti dir li lor bann radio ki bann la ti apel mwa, mo ti dir zot koumsa ki premie fwa dan listwar nou pei pou ena enn gouvernman pou regagn eleksion lor so bilan. E le bilan de Pravind Jugnauth, dimoun, tou kominote inn aksepte li e trouve ki li travay pou tou dimoun. Li pa get ras, li pa get kouler. E se pou sela ki mo panse lalians, apel li Lalians Morisien. E li la pou travay pou tou Morisien. E la, antan ki lider, ek la, li inspir nou, antan ki zenn, pou fer sa parkour de politik la. E kan nou gete li mem, kouma li koumans so karyer, kot li ti ete, kot li vini zordi, nou ena boukou aprann avek Pravind Jugnauth. E zordi, seki Pravind pe fer, e le vizion ki ena, e boukou dimoun pa ti panse ki nou pou gagn eleksion. E mwa, mo dir ou, si ou pou ekout tou bann interview, lor ninport ki, ou pou trouve ki li ti konfian ki nou pe gagne. E nou gagn enn mazorite ase konfortab. Me mwa osi, kan mo'nn zwenn li, se lakonfians ki li port ar mwa, ki mwa osi, mo'nn al lor mem lelan. E antan ki mwa enn zanfan ki grandi Curepipe, li ti fasil pou mwa pou al inpe dan sirkonskripsion, inpe partou, e dan tou sa bann kartie la, nou ed boukou dimoun san et dan lapolitik avan. E zordi, le fri e la, e mo bien satisfe de kanpagn ki nou'nn fer. Malerezman, nou ti pe rod enn 3-0. Me nou pa'nn reysi gagn li, me nou bizin respekte le swa di piblik. Zisteman, ou ena de kolistie, nou kapav dir zot de vie lou de lapolitik. Eski li ti fasil pou travay avek Steve Obeegadoo e Dubois Chezan? Ou kone, dan sa kanpagn la, li inportan nou dir li. E inportan mo dir li ki sa lantant ki ti ena ant mwa, Steve ek Eddie, ti formidab. Depi nou pa gagn okenn problem, nou ti respekte lopinion nou bann kamarad, me nou ti travay dan enn fason tre koordine. E mwa, antan ki enn zenn, premie fwa an politik, e pou mwa, sa ed mwa boukou ki mo gagn Eddie Boissézon avek Steven Obeegadoo, kot mo gagn pou aprann boukou ar zot. E mo swiv bann konsey, kot mo osi mo aport mo tous antan ki enn zenn, kouma mo trouve, kouma nou ti bizin fer bann zafer, e zordi, li aport so fri. Ou finn enn eli, ou enn depite de ou sirkonskripsion, ena enn persepsion ki bann mandan dir ki boukou depite, kan zot fini eli, zot abandone, zot pa al desann lor terin. Me a ou nivo, kouma sa pe fonksione? Mo panse si ou al fer enn ti, la, si ou al fer enn ti survey la, mo la pou dir ou tou diferaman la. Parski depi nou eli, nou fer preske enn mwa la, ki depi nou eli, me nou fini, deza fini siyonn lil e nou deza fini zwenn bann dimoun ki mem ed nou. Nou kartie par kartie, nou pe zwenn zot pou remersie zot ek pou met bann sistem an plas kot nou kapav koumans travay. E la, nou pe dir bann abitan, parski nou pe amenn enn lapros partisipativ ki mari inportan pou demann bann la, be, ki bann problem ena dan bann kartie ek ki zot pe bizin an priorite. Parski nou, nou kapav idantifie bann problem, me li inportan ki dimoun dan so kartie, li kone ki seki li bizin, sa se priorite. Par exanp, nou pa kapav net vini, nou dir bann la, be, kone, nou met enn terin foutbol la. Nou pran lexanp Cité Atlee, la, nou trouv bann la pe fer enn proze pou fer le fencing du terrain ek levelling. Me nou fer enn konsertasion avek lezabitan, me nou trouve ki nou pa kapav fer enn proze zis fencing ek levelling. Li inportan ki ena so cloakroom, ena enn parkour de sante, kot ki so bann gran dimoun gagn plas pou servi, pou zot marse, e ena bann tifi ki zwe foutbol laba, mem bann garson ek bann gradin pou tou dimoun dan lakartie kapav servi li, e nou fer li a bon esian. Ou finn dir nou an debi de lantretien ki ou fer Pravind Jugnauth konfians. Wi. E nou remarke ki Pravind Jugnauth osi fer ou konfians, li finn nom ou Deputy Chief Whip. Wi. E pou nou bann zenn internot, li bon ki nou fer resortir ki nou emision osi se edik lapersonn. Wi. Pou nou bann zenn internot, ou kapav dir nou se kwa le rol d'enn Deputy Chief Whip? Kone, nou rol de Deputy Chief Whip, li koumanse kan le Chief Whip pa la. Me selman, zis pou dir zot ki se pou le deroulman de Lasanble, le bon fonksionnman, li inportan ki ena enn whip ki get enn kout inpe, ou kone kouma la dir bann, get inpe le fonksionnman, osi le konportman de depite osi, ki de kote, le kote de mazoriter, ek osi par rapor a le kestion parlimanter, pou zot tou soumet zot bann kestion parlimanter. E la, nou inpe, kouma dir, si nou dir li, enn tipe le chien de garde, enn tipe la. Nou dir, nou, kouma dir, le milieu défensif du gouvernement. Hein? E la, nou ena enn tre bon lantant, mwa ek Navina. E li inportan mo souligne ki Navina Ramyad, se le premie mamzel Chief Whip ki nou gagne. E ankor enn fwa, le kote gender, le gouvernman MSM, le lider Pravind Jugnauth, inn prouv li ankor ki li fer konfians bann madam. Ou, antan ki zenn, zordi ou retrouv ou dan parlman, ki dosie a ker ou ena ki ou anvi ki le gouvernman konkretize? Ou kone, kote youth empowerment e kote lantreprenarya, mo panse sa, seki tre inportan, se nou nasion antreprenarya pou bann zenn. Wi, tou dimoun kontan travay, tou dimoun kan pe rod travay, zot tou anvi rant travay dan gouvernman, ena pe, mo panse sa spillover effect kote nasion antreprenarya la, ki fer enn zenn, parski zot pans diferaman ek nou pe evolie. Kan zordi, kan nou get Facebook, nou get bann social media, fason pe fer biznes mem pe evolie. Kan nou get media mem, lontan nou ti ena media ekri. Ok, nou ti ena media ekri, media laradio. Me zordi, kan nou pe fer media la, ou live lor Facebook, bann internot, partou atraver lemond pe get ou. Me nou trouve le kote di biznes osi pe evolie, e bann zenn pans diferaman osi, konpare mwa, mo zenerasion, ek bann nouvo zenerasion ki ena, li inportan ki nou ankouraz zot pou al ver sa lantreprenarya. Mwa, mo panse lantreprenarya bizin enn de nou bann pilie pou nou bann zenn. Dan ou bann repons, nou remarke ki ou enn fans de foot. Ou pe koz milie defansif, ou pe koz lekip. Eski nou ti kapav kone ki lekip ou siporte an Angleter? Pou linstan, mo lekip pa tro bon. Mo lekip, mo fans Manchester United. E dapre ou, kisannla pou gagn le sanpiona? Panse Leicester City. Ok, dakor. Ben, mersi boukou pou lantretien. Mersi, Krishna. E ben, nou swet ou bonn sans dan ou nouvo rol. Mersi.